Lai nunphung kan ngeihmi hi ram thumnak ah hman a ngahmi a ngah lomi cu zei bantuk dah a si timi chimnak kan ngeih lai. Laimi ka thinlung podcast in ka rak ra ṭhan. Atutan ah Chin miphun nih kan fian a herh bakmi biaknak lei cu ka chiah rih lai i vawlei lei in i hrawihruainak democracy ram ah vawlei democracy ram ah miphun nih ngeihmi nunphung culture hi Hman awk a um i hman lo awk a um. Chin miphun nih nunphung kan ngeihmi hi ram thumnak ah hman awk a tlak bak lo i hman ahcun thongtlaknak a si dantatnak fakpi a chuakmi a si i cu dantatnak cohlan rih lo ahcun citizen zong chuh khawh a si. Cu citizen chuh a si lo zongah ram ah kuat ṭhan khawh a si. Cucu upadi a fiang tein ṭha tein a um. Thleidannak, i serhsatnak, zei i rel lonak kha a um ti lonak ram kan phak hnu cun kan ralrin ding an si. Cucu zeidah a si ti ka van chim lai. Laitlang ah nupi an ṭhit tikah kan ṭhit tikah arsa le phunthawh a um tawn. Arsa phunthawh cu fale caah a si. Mi phunthawh hi tahchunhnak ah cu nu le va cu fa hna an ngei ti. Fa hna an ngei i cu fa an ngeih hnu ah mah hna nuva kha vanchiat ah an i ṭhen ai. Cu an i ṭhen tikah cun phung nunphung nih rak ngeihmi phunthawh kha pa nih a manh a si si ahcun Pa nih cu fa cu a lak duh sin automatic in laknak nawl a ngei. Cucu Lai nunphung ah a ṭha lo taktakmi a si. Pakhatnak ah zei ṭhat lonak van chim ka duhmi cu vanchiat i an ṭhen tikah cu fate nih cu ngakchia te nih a nu sin zong ah um a duh i a pa sin zong ah um a duh hnga. Nu le pa hringtu nu le pa si caah asinain Lai nih Laimi phungthluk kan ngeihmi cu nuzun thlumpa Hong Kong timi chung khan aa hngatmi a si. Fale nih zei bantuk an si zong ah hin 90% cu pa le nakin nu le an tlaihchan deuh hna. Cucu punghman i ṭhen deuhnak te ka chim duhmi si mu. I cu an ṭhen tikah pa nih A fa kha a nu sin kal a duh tikah khawng tawn in phunthawh a manh ruangah a tlaih. A tlaih tikah a fa kha a nu zun ngeih in zeitluk in a thinlung a kehkuai. Number pakhat pan B ah chim ka duhmi cu hringtu a nu nih thlakua chung nau a pawi i cu hnu ahcun a chuak i kum hnih tluk hnuk a dinh rih. A nu thisa he tak kha a lung aa ṭhen bak lomi kum thum tluk dengmang a ummi a si. Cu tuak u law cu bantuk ṭhennak a chuah tikah a nu nih a fa kha a ngaih tuk tikah thinlung ruahnak thluak zawtnak tampi a chuak i ca tampi a rim na hmuh lai. Cheukhat nu cu an hrut i puanchia hna an tom hi tete hin an zawi tete cun an kal. Asinain an puak tete hna cu an kal. A hrutmi an tam tuk. Lainu zong vale hi i ṭhen tikah fale zun ngaih in phunthawh arsa an manh ruangah fale kha chuh in fale zun ngaih in mi tlamtling lo hiti hmuh mi tlamtling lo ko natein punghman tein an kal an thinlung an rawhnak vialte a rawk dih. Cucucu democracy ram ah a um lo. Nu le va an i ṭhen a si si cun nu zong nih pa zong nih kan zohkhenh veve lai, zohkhenh veve ding ṭhiamṭhiam kha a si. Nu sinah 50%, pa sinah 50% um a si. Cun khakha kha ram thumnak lei a kalpi ning le Laimi nih kan theih hngalh ding cungah ciammazi zeitluk in dah minung ciocio pi mu thinlung zawtnak, thinlung fahnak, thinlung kekkuai in an umnak an nun caan tawite chungah thinlung ngaihchia hruh in lungsavangh in fale zun ngaih ah a thi dengmangmi Lainu pazeizat dah an um. Cucu kan phunglam cu a ṭha maw ṭha hlah naisai hmanh. Human trafficking he aa khat, minung zuar he aa khat mu. Nu le pa nih fale an zuar hna he aa khat. Cucaah arsa le phunthawh hi hrawh dih bak ding a si. Hi cozah nih ṭha tein kilkawm ning zohkhenh ding ka si. Nu le nu le nu le nu le sin zongah pa le nih a nu a nu sin a um a um duh deuhnak a nu he an an komh khawh nakhnga Maw an dawt khawh nakhnga va le an ṭhen cang zongah mah khakha fale kha bia kha ruah. Khua cun nu nupi le an ṭhen cang zongah a pa kha a huat lonak hnga ding ca le a tlaihchan khawh nakhnga nu nih ṭuanvo lak ve cu tucun pakhat le pakhat rian ṭuan ṭi ding kha a si. Kan ṭhen cang zongah hin i ṭhen zong i huat phung a si lo. I ral phung a si lo. Fale ka thinlung kekkuai in chiah ding a si lo. Mah khakha van chim ka duh. Khua cun in ramthumnak ah kha bantuk zun te kha kan ton ṭheo tawn caah van chim ka duh ko mi zei a si ti si cun pa nih arsa phunthawh a manh cang zongah cun nu nih arsa phunthawh pa nih a manh ai lo ti zong a va si zongah kha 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 pa nih arsa phunthawh ka manh cangmi si Lai le ka manh dih cangmi si. Mah caan ka fa hi laknak nawl a ngei lo tiah chimnak nawl cu kan ngei. Asinain khakha democracy democracy lam nih Lai Laimi nan nunphung a si, nan phunglam in nan tuahmi si le na na nan na nan nunphung hi nan culture hi kan ṭihzah kan upat piak hna tiin pa nih arsa phunthawh a manh ruang kha fale kha lak in pa le pek a si lo. Mu pek a si lo. Na duhmi cu chimnak nawl na ngei. Asinain cu na chimmi cu an upadi democracy chungah aa telmi mu kha bantuk ciammazi a ṭhih ding le mi thinlung fahnak zawtnak a chawhtertu hnga ding minung ciocio nu um hlah sehla pa um lo, pa um hlah sehla nu um lo ti bantuk kha nan fiam bantuk in mu kha bantuk kha democracy na ṭha tein zo cucu i arsa ka manh cia phunthawh ka manh cia mi ka fa si aa lak kho lo tiah aa lak kho lo tiah na ti sual i tale na cheih bak sual a si cun na fa na sung lai. Maka ṭihnung taktak mi a si. Mu ṭihnung taktak mi si. Cu ve bantuk nu zong nih hi hi pa sin ah 50% um tikah nu nih tale a chaih in Laitlang ah Lai nunphung ah phunthawh zong a manh lo, phunthawh a manh lomi pa nih cun fa lak khawh hnga lo tiah na ti zongah na ti khawh voi khat cu natin tale na chaih si cun na fa na sung kho dantatnak zong tampi na tong kho timi kha van chim ka duh. Cu a komh bikmi cu cu piahtana zei a si ti cun phun nu nih va an ngeih tikah an nu le an pa nih an pi le pu nih kan ti lai cu mu phunthawh le arsa an hauh tawn hna. Cu phunthawh le arsa timi cu hika democracy nih zeitin a hmuh ti si cun nu le pa nih fanu le va zuar nu le pa nih fanu le ka pa dang sinah va zuar he aa khat. Makha upadi a yah ning ti a si. Mu kha khatiang siseh ka van peh ṭhan rih duhmi cu atu Australia thil a cang lio cuahmah mi Paihbuan area chungah a chung a si zongah a chung le chung a duh le va kek ko seh. Mu a cu a chung area ma a kam aa hel ko mi nu ka area an luh si cun Laiphung a buar caah a thar in paihbuan kan on hau timi bantuk nu kha luhkhawh a ngah lo pa luhkhawh a ngah timi zawn te ah khan ṭih a nung taktak mi a si. Ramthumnak Mirang pawl nih hin zei bantuk dah Chin miphun nih culture kan ngeihmi nunphung kan ngeihmi hi an ṭihzah an upat tuk ve. Mu holh lei a si zong zei paoh ah an fim caah khuyu a kan seipi a kan tuaktanpi. Asinain lung an pom bak lomi cu nu le pa thleidannak tuahsernak biafang an huat taktakmi a si. A zapi te hin Mirang hi a fim ai pat ti hin zei bantuk paoh hi Laimi nih kanmah kan khur kanmah kan khauchiar a si kanmah kan nunphung a si tiin ramthumnak na phak paoh khan tuahnak nawl na ngeihmi a um i na tuah bak lo ding um ve. Na ṭhen thiam a hau. Na ṭhen thiam lo sin nangmah kha na cai la. Nangmah kha fak pin ṭe hi a zizut kun si. Citizen na ngeih zong citizen ka chuhnak nilan a um. Makruang kam mu. Cu citizen chuh le dantatnak na duh rih lo si cun cu na bia ruang an ram kuat khawh na sa ṭhiamṭhiam rih. Zei ruangah democracy nu le pa thleidannak um lo. Nan theih ko. Cu thleidannak um lo ka ti zeidang kong ka chim lo. Atu kha kha zawn te ah Lai nih Laimi nih nunphung kan ngeihmi cu paih ah Lai paih ah cun Lai paih Lai paih ah cun Lai paihnak hmunhma ah nu luh khawh a si lo ti bantuk nu luh khawh a si lo nu luh khawh a si lo nan ti. Khakha Lai nih Laimi nih phung le lam kan ngeihmi kha ram thumnak ah pakhat hmanh hman khawh a ngah lo. Na Chin culture kha Chin na nunphung kha Khakha zawn ah khan a lung ah Kawl an hlan cun Laimi nih kan nunphung ram thumnak ah a nung bak lomi cun na umnak ram zong nih an leikhan lomi Lai nunphung an ṭihzah lomi Lai nunphung pakhat dah khakha nu le pa nu nih paihbuan luhnak chungah luh khawh a si lo area chung hel khawh ngah lo hei ti bantuk nu nih nu nih nu nih nu zei rel lo thlanglam lonak nu zei rel lonak zomhtaihnak nu a niam deuh hmuh pa sang deuh hmuhnak kha bantuk bo ram thumnak nih an lekham bak lomi a si. Mu extremist a racist taktak mi dirhmun bak a hmuhmi si. Cucaah Laimi nih hin zei paoh hi democracy ah hin mu na duhmi paoh na tuah khawh ko asinain cu na duhmi paoh na tuah khawh ko mi cu sual le palh a si si cun freedom a si ko natein na sual na palh in na tuahmi kha na na tuah bantuk tein zun ve ding si cu democracy ram a si. Cucaah Laimi kan kan nunphung cu ka pawl zalong tein kan tuah ding si. A ngah lo. Zeizong vialte zalong tein tuah ngah lo. Zeiruangah Lai nunphung ram zong an um fawn lo i Lairam zong an um fawn lo i cu Lairam na chuahtak cangmi Kawlram na chuahtakmi nunphung vialte kha ramdang sin na phak tikah a zapi tein hmannak nawl na ngeih. Cu hmannak nawl na ngeihmi a hman naa palh sual cun nangmah dantatnak a chuak kho. Rak philh hlah u.